Today our pattern is the thing is. The thing is. So after the thing is, we can use a complete sentence like subject, verb, object. So look at these examples. The thing is he can't speak English. The thing is he can't speak English. The thing is he doesn't have a job. So these are some examples to understand this pattern. The thing is. Actually, the thing is similar to the problem is. The thing is කියන එක සමාන වෙනවා the problem is කියන එකටත්. මෙහි අදහස් කරන්නේ ප්‍රශ්නය තමයි. ප්‍රශ්නේ තමයි එයාට ඉංග්‍රීසි කතා කරන්න බැරි එක. The thing is he can't speak in English. The thing is he can't speak English. The thing is he can't wake up early. The thing is he can't understand what I say. The thing is he can't understand what you say. The thing is he doesn't have a good job. The thing is he doesn't have a good income. Right? The thing is he doesn't have enough qualifications. So we can use some examples like that. And the thing is he is lazy. So this is repeated. The thing is he is lazy. The thing is he is lazy. ප්‍රශ්නේ තමයි එයා කම්මැලි එක. The thing is he is lazy. The thing is he comes late. ප්‍රශ්නේ තමයි එයා පරක්කු වෙලා එන එක. The thing is he comes to the class late. ප්‍රශ්නේ තමයි එයා පන්තියට පරක්කු වෙලා එන එක. The thing is he misunderstands everything. ප්‍රශ්නේ තමයි එයා හැමදේම වැරදියට තේරුම් ගන්න එක. The thing is he misunderstands everything. The thing is she is taller than you. ප්‍රශ්නේ තමයි එයා ඔයාට වඩා උස එක. The thing is she is taller than you. The thing is she is more talkative than you. ප්‍රශ්නේ තමයි එයා ඔයාට වඩා කටකාරයෙක්. The thing is. එතකොට මේ the thing is කියන එක අප රිප්ලේස් කරන්න පුළුවන් කිව්වා the problem is. ප්‍රශ්නේ තමයි එයාට සල්ලි නැති එක. The problem is he doesn't have money. හරි. එතකොට මෙන්න මේ ආකාරයට අපිට the thing is කියන එක පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් පැටර්න් එකක් විදිහට. හරි. අද අපි ඔයාලට ගෙනාවේ ඉතාමත්ම සරල වාක්‍ය රටාවක් ගොඩක් දවසකින් නිසා. එතකොට ඔයාලට අපි තවත් වීඩියෝ එකක් අරන් එනවා. එතකොට ඒ වීඩියෝ ජීවන් සර් කියන සහ ඉංග්‍රීසි ප්‍රෝ කියන චැනල් වලින් ඔයාලට ගොඩක් දේවල් ඉගෙන ගන්න පුළුවන්. ඒ නිසා සබ්ස්ක්‍රයිබ් කරන්න තාම සබ්ස්ක්‍රයිබ් කරලා නැත්නම් ජීවන් සර් ඉංග්‍රීසි ප්‍රෝ කියන චැනල්ස් වලට එතකොට ඔයාට ගොඩක් දේවල් ඉගෙන ගන්න පුළුවන් ඉංග්‍රීසි ලස්සනට කතා කරන්න. Right. Bye bye.